ahan ba magtada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Carolina Khaidemna ikokno na khurumchari ngasi su mahu sagumna nungairaba phunga wari ama miyam gi damakta puduna lakchari wari asigi mamingna angauba nungsiba wari asibu ibirakpana chengmitai haujik wari asi haujaraklage mayam punna taminarasi Ibolbi suba nomba sultan bayam na kanba mani adubu sen phana talabasu magi nupi ibemhal amadi pikliba macha nupa lamyan bagi damaktadi matam khaidokpa pamuba masagi da khanba nipa ama haibadu oidami aduna karigumba kanda Ibolbi ga magi loinabi ibemhanga hek khatnarami mapa mamagi khatnabadu uraga karisu khangzidriba macha nupa lamyan badi kiduna Machi marum amada tasinduna kaptuna leibasu yaurami Nongmadi Ibolbi ga ibemhan gado khut yauna khai yam kanna khatnarami Madu ubada lamyanba phamunge kangkhal marumda yamna kina tasinduna kaptuna leirami Ibolbi na Ibemhal nangna ai he gubaga isawudum lagni basibu karigino ba ha nate nangna pamlisi karino haibani nang ai ge yum paminabada yamna nuaitrabadine na pamda matam khara leige su lekhrusalo Aine, isa lamyan maga yumsida ingna sikna mukta lehoge. Aine karigi ipamda leiru doriba. Aine yumpa leibasibo ipamda laga leina bro. Aduga karigi aine ipamda satlabaso isa da yumsida thamunga doriba. Mapa aigi isani ne. Aduna thanamba tabani. Nang satki su sakrasalo. Aine ngena sakto hojikti yenindre. Ai isa ga ingna amukta lehoge. Karigi aine ipamda satoino. Aduga natugi na sagi mikup ama matam khaidolaga haraw na leminaba ngamdaba nupana gi nanaktabu isa sibu kari gi thamnam ga dori banaw ha nang dina sa se sahi ke asure kari maming kawi haiba kauram lani ne kari ba aibo isa gi sahi ke asure haiba kauram lani kaidana ga hai isa se sahi ahum sanga libani ne ha ha yo Nasagi say sukanda banana, Nasanu Sibasari the boo, Mapa Moy, but the Namadi Kaidro, ha, Ikaidro Ibemhal, Nang, I am Sawalakano, Aduga, Namanasana, Ayuk Midang lived on a sari but not Tibondo, I net about Shuriga, I net Pusalaga Sari but come. I net about Shuda but the ne, not Tibons I hate the ribbon, Kalidana. Homie, I net about Sudai, Seltane, Adubu, Matu Masagi Matam Supi, Matu Masabo, Hara Sulabi. Nang na malin siya tabak suba, nupahan mo na ti eh. Ay, di siyan talibani, siyang sakpuri ba di hadina na, matu masabuhan na yung magamda ba nupanang bunuparaw, ha, nupara ba? Nate, nang naingon na palib si Karino, madu siyang hayo, nga siya di, masapsabi nga si. Ay, bukera ka na hayo hay ba no? Ay, ipuroy ba man na, magidoy na bibo pera nung sibi na pame. Nasano pa bo, mapamagi nung sibi ba do? Ay, uba pame. Nanggisyan do, ay pamdi eh, kalakti eh. Ibemhan gi wahay singdo, Ibolbi na wakala na putok tu na, ibemhan bo wahay wata pasada ba sizina do na, yam thi na pubirami. Ibemhan sunga sidi benda bana sumsum helakduna Ibolbi da makut handuna yam thina phunaba khatnaba tawduna laikai gi amadi yumlo nabagi mi sing yauna sinsilaktuna khamtok pirami aduga namisidagi Ibolbi ga Ibemhan ga yum amagi makhada leminarabasu kauna ngangnabadi tawkhidri masina maram oiraga Ibemhan gi thamoida hena pendaba awaba ama haibadu oikhirami aduna Ibemhal Mikuk kuding kappa, ungduna leiba kya sa tawrami. Mama mapagi khatnaba amadi kaunangang na dabaduna machano pa lamyan bagi punsitadi yam na thina sok pa haibado oirami. Mapa na so had na yengbida mama na su phasana hanagum na sinabida ba kya aduna lamyan ba noongan badagi na numitchupa ama laikai koi ba lamhang tumhang da sana ba aduga mi phuna ba wangang sangang phasada ba su horaklami. Sahi ama helakle adubu Ibemhan ga Ibolbi ga singna duna angam tana duna kaungnaramdi masina maram oiraga Ibolbi thabak suba loiraga yu thakpa lamjau da tadun leiba kya se yauraklami aduga Ibemhan na kaidorubano mawa kanam ta laudre haibagi matagumna nupana ha koiba yumda pusalaklaga unaba kya se tawraklami Mamagi phazadaba oktabali chatto macha nupa lamyan bana sanaruraga yumda halakpada mamaga nupa atopagi yumda unarambado toina sum urakpana kari su khangjaramdriba lamyan basu fattaba wakhal ama chelakpa
amadi nupi singbu aphaba mityeng di yengba ngamlaktaba haibadu oirami asumna sumsum hokibana chahi kharagi matungda di lamyanba pakhang macha haibadu phari aduga mamaga mapagana inkhol amatada yum tongan saduna leirami aduga lamyanbadi yamna phattaba misat ama haibadu oiraklami lamyanbana oktaba phattaba mi ama oiraba kandadi mamaga mapagado bakhal khara tarakpagumna tawrami Ibolbina ngasidi aigi icha lamyanbase mapa aina sinabikidaba mapa ama oina nuksibikidaba kaya duna ngasidi aigi icha lamyanbase lambi lamhangnaduna phattaba norokki lambida harauna chatlabuko oh phatteda ko Ibolbi aise matamduda aigi ibemhanna aingonda warauna chaikhiba haikhiba wahaisingdo aina bab taduna yajaram labadi ngasi aigi ichanu palam yanbana oiriba punsi se oiram tabasu yaiko ningam lakhidre ta ko ai hoji kappagi matam nate aina aigi ichalam yanbabu phattaba lambi nurokki lambi sidagi kandaba sungya yate adudi ai hoji kedogani aibu haukraba singdo kauthoklaga mamagi manakta changduna ichalam yanbase kanminna na bahayre sirane hoida shiram daina naksilakla matam masida aina aigi nupida amu ikai khidra adubo mama macha se imungda yam kanna dikhatnariba malene somdana mama ibem hanga machalam yanbaga yam kanna khatnari aduna Ibolbi mapanda leptuna changsikadai changloi dawduna leptuna leirami ibem hanna imagi bungo nang imana ngang liba hairiba singse amukta bhab taune imana ne isabu mangne na ba soine na ba kaijongda tawroine nangbo lamyan bana is ima gi bungo kaidane ga ima karano shen piro ai theng lai bane natraga piroi hairo adu yumse mai thadolage sia kari noi bungo nang na tawri do bo se amukta mai do thamuse se nang na sen haibo sile leire se Pirak do already ngasai da pirak puyatro kari ge bata manghali noi mana hauji pochai singse loina thugare muro ba imagi bungo kari no tawri du bo oh loina kai du nang mangba tari ne am kale puri nang bo pai ka noi munda ai imana supudo hangoi ne se hado se ai se kendo adu bune imagi bungo ichana chali balambi do phatta balambi ni ko madu nai chagi punsida aphaba nungai ba mata purak loi ko tabrai magi bungo basidi aigi chalam yan base mama aina mapada sauri bani pendri badi aidun signa duna leiring isapu kau thokluba mirai ruba kya duna gasidi aigi chalam yan base phat khidra balambi da makhong thanjin duna chatlabuko phat khidre da ko aise mama ama oibada mathik chakidre da ko ai kapagi matam nate aina aigi ichapu phataba lambi sidagi kandaba sungya yate is oktabi mama nasu mama bhabi sadana ga sohonari ai baba sangde suwa matun sida numit yung miman kay dawram liba nang sa ingonda mapa baba sakhi ga di bro ne ha mapa Ibolbi na ipagi bungo nang haujikti wakhal daro ne naman icha da ngang sakliba singsei icha gi phanana ba tungi ai phanaba ngaktani ne ash taning de da baba noi kyam pharpa mino ne aduga ne baba ga ima ga nai warpagi matam du ne yam tine hele aduna haujikti ai gonda aphaba mama mapa sanana bhodna ranu ko aina kangsau sorok numin amada ne noi ani thang na buk de chop launa thisilaga hatok sisani he ha thangna wahai ase lamyan mana mapada hairam labasu mama bu thina chairabasu lamyan bagi thamoi nungdadi tuminna wana hik kapjarami aduga mapana lamyan bada ngangbado mama sutabadagi mama ibemhan su mapalda mapi irachi na chenthorei aduga Ibolbiga ibemhan gado michanarami Ibolbina aibu ngashidi ibemhan da kaurusirane kaururaga mu thina mu cherakdana ibane mu khatnadana ba
Moi mapasibu ngasidi. Aigi michang-chang dana machanupada chairisibu kariki wari bazano. Aibu gaurashirane. Gaurageda. Chahi kaya ikaiba khangnudraga ngasida karigi ikaigaduribano. Adubu ngamdene aibu. Masibumba aina lalubagini ko. Kaino mana taurisibu. Aingonda amuk yeng sinadabasa. Aduga machinbanse soinaiba midawna amuk kap chingdana taurayisibu. Mai mohongsiga hairadi. Aina saurini pendrini haiduna apangbi aigi wakalsina oktabi oirubadugi amuk nahawna naningsinglaga aingonda oktabi nawang nabi kaidanaga chegi khalibsalo. Adubu ai ngasidi ichagi khalaga magadi amuk hana khatnararugi. He Radha, ichagi khalaga ai kaurageda. Adui mathakta ma aigi nupini kaino. Hoi, nupa kharagi nupibadi oikiko. Adu erabasu luhongbadi aigi ni kaino. Nupa adaiduna atai oikrabasu. Adudi ai kaurage. Ai kaurage ko. Ibemhal. Ai. Tadabu zala khumlaktini. Aigi ichagi mama. Kumlaktini. Mashidi kan hekta kauragede. Ibemhal. Aima. Sidi asengge ngonda kaurukpanine. Kumlaktini. Ibemhal. Nang ai hojik saunabagi angam tanabagi matamdo natreni. Yengu. Nang aigi icha lamyan basi lambi lamhangna duna phattaba noroki lambi da chatkrene. Aduna hojikti nang ai haukraba singdo kauthoklaga icha se amukta kansine nangbo. Ibemhan mapuroiba ibobagi wado tabada mapi takiba khanghodana kablai. Hoi moi mapa isa se amukta kansi natradi isa se mangbu tare ri moi mapa. Adudi Ibemhan nang aibu sauranuko aina isaga nangada lankhiba soikhiba mayamdo ai lale ai yamna lankreni Ibemhal matamduda nangna aingonda haikhiba ngangkhiba singdo aina taramlaba yaramlabadi ngasi aigi ichana phattaba lambida chatlibase chatlamloi aduga nangsu nawa koidana oktabi nupi haibado oiramloi ko oi chumi moi mapana hairiba singdo ado moi mapagi aroiba wado tabada kitang nuaite madi wado tu oyare aduga aisu wakhal pipi apangmi mama ama haibado oidi oikri moi mapada sauribani pendribani haiduna ichaba mirairaga nangonda singnaribani haiduna mapu pandaba sa amadi oiruri madugi damakta aisu lali aibu ngakpiyu ko moi mapa yumlonabagi ahal lamana maningda napi phoina laurai hai noi ani hoje kenabagi oinabagi matam natene adugi mahutane nasado nataida naw punsinaraga senawne natrabadi migi makutane sibana halani ne noibo sakta singsidi ngawbe yaw ngawsinadana oktaba yaba okludraga hojikta masanu pasina phattaba lamchatna mangak yawraklaba kansidana amuk oinadana ga leidadana ahal adugi waduda ibolbiga Ibemhan gado ikaiduna tumina lei aduga hanagomna yum amada punsinduna leiminarami aduga machanupa lamyanbadubu thiba leikaida amu thoraklami adubu leikaida lamyanbabu thiba yaba thirabasu leitabadagi ibolbiga Ibemhan gado yumda mukhalaklami aduga ensang ahawba leiduna machaga punna chaminana ba haiduna thong thaktuna machanupa lamyan mangaiduna leirami moi mapa isa dubu hojik phawba halaktribasibu thonga phawbada thoklaga yengminaru siro hoine Ibemhal matam siamna thenglene ijado halakpadi yarabanine adudi ibani thongana thoklaga yenglura sira hoi mo mapa laikaida hui yamna khongni sinadi soidana ija lamyan bo oiramnagani lao mo mapa thongada thoklaga ngairurasi ado Ibemhal nang aina chahi kyagi matungda ngasi itha thajadana punna ichabu ngairamasi ubada ija lamyan mana haraudana mabuk ning nungsidana ne mapi iraga chendana kaptoini ne ko adugane hayengdagi ichana phattaba chinjak chariba oktaba thabak tawriba mayamsi khudaktagi hekta lepkhidoribani ne ko aduga aikhoi ahumne yam harauna nungaina lemina doribani ne ko adumaina ka oirabadi phani da ko moi mapa ado lauraga la ibasi nasanu pani ne moi mapa hoine mani ne ado nasanu pana lauribasi tabadadi yam nuaite he isada sagi tingkhang masa amuna
Tano Tanadana, Kalupaka Chapmanine. I shuni mumapa, Nasidi, Nasan Pasi, Wanganga may toto. Kanana Kadi Amu, Habirak Lavazano Kandi. Ado Mumapa, Ibani Puna, Harana no Lagalesico, Isan he over the Harazan and Aba. Aidi, no Pubunga China Hurubanine. Karagano. I get to us the Bootman can leave to live no any. Ha, Karagano. Nang I give ma, Octa with the Lumbalira. Adubana, I give Fagi, Aron Piro. Ha, Senocum. I can't over. Madam de, muy animal, Octavi, Mashagi the Canactor. Ayo, no any Karagana. Ain, Kalamisiga, Manator Lisiga, what up, Kenacreta. Hai, Ipagilam Yanba, Ainanginapa, Ibul Binina. Isan Halaktabuda, Isabung item Banina. Papa, Namora. Adu the piece, Kara. So I don't know, Matrums have in the video. Imagilam Yanba, Aina Manina, Karina Nangangibu Adubo. Ima, Octavia, Namora. Aduga, no in the command pun them in their liver. Octavi, oiler mena. Ibimhal, I punis honing labasu, I can't get go. Kang Batabani, Housikti, Masipumba, Nang I know him Kibangatanin. Imagilam Yanba, Lao, Imunda Sanglasi. Isaka Puna Saksa Minagedan and Napaga, I can item Libanina. Isana pickling Ida, Yam the Pams of Bangato, Nashidi, Namaga, I can atone Libanina. I had a pickling Ida, Pams are keeping Iva. I ain't a cutting up, I before work, or in it. I ain't singing by Babo. Baba Magan cut over, Funova. I ain't a kid, cup to the castle, and the Tashil Lagale. I do way, Mara, Nupama, Yumda. Yari, Wabakata, Lanuo, Imata Bangamtre. I gave myself, the Kaiba to Kagmalin. Ado, Imana Capido, Tadi Tazade. Topshinova Maliko. And also, Baba, I like. No, I do the. You a pumbo or shalakare. Namti when he heard dear. Lamyan Mana, Mamabu, Kapalam Laga, Mapabu Minushilatan intoklam Laga Jankrabasu, Lamyan Bagitamoy the day, Mapita and Asisu to Minna Kaplamli. Aduga, Mapa Ibolbiga, Mama Ibem Hangana, Machagi the Makta Awaba, Ikai Benuaitaba, Jaina Kaya Mayok Narabasu, Lamyan Babudi, Apabami Ama Oinana Bahadna question Senarami. Adubu, Mamaga Mapagana, Lamyan Babu, Panakana Senarabasu, Lamyan Badi, Mi Punarubagi, Mina Purapasu. Pochai Hura Lambagisu, Aduga, Nupi Anganda, Pazadaba Wahiwata Hairubagi, Miyang Pazadaba Yang Lubagi, Watokayade, Adumak Toklami, Aduna Toinasu, Kulgaduna, Awapam the Tarami. Asumna, Jahi Anigi Matungdadi, Noma Ita Tazadana, Lamyan Bana, Lembi Kobi, Atopa Lekagi, Nupi Amabu Tamoy Singing Nusizarami. Aduna Lamyan Bana Lembigi the Magda Pumna Magtado Pasungam Gani Highness Sukalami. Adubu Lembina de, Lamyan Baging Oxinaba, Magi Pataba Sibu Pam the Bana, Lembina, Lamyan Babu Sunya Yaramde. Pa was in Nomadi, Mamaga Mapaga Sutaraklami. Ibimhal, Launia, what is Hashina? Isana Handak Mara, Wakaltar, Basimu, no I banish later. Kariwari no Sashi Harisibo. Adu Mamapa, I dare take Kandi. I gaze at Lamyan Manawa Katarak Base, Simu, no I bamalate. Hoine, I sununga ribanine. Adubu Masipu Mase, Nung I did not take. Isana Pamjaba, Limbi Haribanubi Machado, Aduna Nico. Aduna, Ibanina, Pamba Yamatoraga, Limbi Haribanubi Machase, Ima with the Basungaya deco. Adunina, I don't Mamapa the high gate and the Kalamni Basiswa. Ado. Luri badi, Limbini Italam Yanbasi, Sunga Yade, Pam the Hiding. Hey, Yadasu, Ibani Jangana Yahala the Banine. Natrabadine Isa say, Here na Pataba mi ama onduna, Isagi Punsi say, Pumang Manganine. Ado, Isalam Yan Badabu, Karaja Kigi Bimhal. Mamma Nabakoimuga, Tokibani, Karai the Buta de Bazano Kangde. Adudi, Moy any Swedena, no Pimachadu Manaka Salamani. Mamang the Su, no Piduna.
moi leikai gi na sing da hairaga isa nu pa do phu halai haibin ngasi su amu phu bi rak tana ne hoi ni moi mapa ai di kaw bu kaw ne adu di bani bu chatlaga isa bu chen ru si haibro hai nang leiram ai oi ne chatlugi ai sila ke moi mapa khatang chatlabadi ne na sa ga punna amu phu bi rak ni ai di nu pi ni na khara phani la o chatlasi mama ga mapa ga do lamyan ba se na ba yum lagi thorak lami somdana lai myan da mama na ba khoi mu ga lembi hoi gi lai kai dilak tu na lembi bu kan na senari lamyan bana khoi mo nangi na man bi da mukta hairaga ai gi lembi da kok thu pi rok choba shia ai gi lembi do kai da na ga lembi na di shuknya su ya bi draga na tai ja dra dinga si su lembi gi minai khara lai bu do thador ilga ibani amuka phura phura khang podi ai phura su nang di phuan da bani he ado amuta nga ko bi ro so da ash no pi ga chabek mane giri dum tak leb ado handak ko bada lembi do tholok chadi na nang han tro ko ai bu dili okki ge ai gi duga una okki doi ne ba ko khoimu lembi bu ko thokpa muk changki nga hak le ra ga lembi mama nabi du ga thorak lami lamyan bana khoimu ai lembi thore tu yengune ai lembi gi mas khun ushi magi mino magi mi ye magi nushira bu khonja as khangdeda ai di lembi sha yam nushi magi da makta ai punamaksu thadu pangam gani aduga manu bu harabadi ai mi hapa phobung ngani khoi ai bu chelo buna chumdo jalani aduga limbi na karam kanda lamyan bu uruga mukpa nushini wari sabu yakhurgene yaudeda tina nganga ko chaibira bangakten hauji sune limbi thoraglishe pairaga sarugan shida bu mana limbi gi mino limbi gi khonje limbi gi mi yingkai khoimo khoi na ngang lidu ado nang asidi nangi amasiga khara kuina unaru ko ai lembiga khara kuina lemina ge ba ko hoine aduga ne nangi pharak to mu tarakanu ko nang hatpada ai shu yaukhini ba as nang shu ba ai hana kilam yan ba do na trabani ne hauzik ai yam pha ba mi mo oidabani huina do lai tong duna phana nungai ne pura basu amang bu ubada yare chalo wathi ngang le no shakshidi somdana lembina mama nabida isau kanna langle ngasina lore bani ko mathang dadi masigi nu pa se yauri ke ai sok tok thol loi dabani aduga nangi amasi unabado kuira kanu ko thuna wari sanaraga thado ko natradi ai yum dai thandore basu hankhini ko hoi he ado ngasi dangdi nangna lamyan baga wari phasana sanabiu ko mana nang kyam nungsigi habadu su yengo ba yengni ngasi खुपाक ना थारगा थादो खिब्रागा खंगपोदे अदो चलो नोय मसिना नंग नायरगा ले अदुगा अमसिदी हराउरिनी कायदना तौरिसे आई येनिंगदबना मिसे नारे ओइबा खोइमुगा ममा नबीदुगा मांगथाना चटखिबगा लमयानबगा लेंबिगसो मोय अनीना उनबा ngaiduna leirami aduba mikuk kharadi lembina lamyanbana ngangba wa amata tabiramdaba khaktanatana yam thina su sairami खुपाक na su thage tawbirami ngahak leiragadi lembina nungairakchadana lamyanbagi wa pumba tarami aduna ngasidi lamyanbagi mathamoi singba wa lottaba aduga lamyanbana lembibu kiyamuk yam nungsibagi haibadusu khanglami lembina masidi matam kara nungsiba saraga khairageda adudi bharine nangna aibu aduk yamna nungsirabanina ngasidagi aina haiba pumba inba yaba dabanine oy ai nangna haiba loini inge hayo nang ngonda gi kari pamge ai nang ya pamba do khakta tawge ba aziki oina di ai ya pamba haiba bu nang aphaba mi ama oiba phattaba chinjak amuk hana chadaba mi gi pochai hurandaba aduga nupi da choptaba mase nang na yadrabadi ngasidagi ai gi nakta amuk hana lakke khangano oi lembi ai nang na haiba pumba ai yage ado nang ai gi nushibasidi yabire ko nang aina hairi singse yaramnina ai yarage ado hajiti nate matam khare yengkige kanana khangni amu nangna phattaba singse amu torak labadi limbia nang ai bu thajo ai ngasidagi phattaba haiba amata tawroi ai nang bu yamna nushi adugi sidi ka shunate sidagi henba kayama nangna bu taw haradi ai loida taw khilembi lembina lamyan babu nungsibi ba saduna wari sabi baduna lamyan ba
apangba angang amagumna ngasidi yamna haraurami. Aduga lamyanbagi mamaga mapaga nasu lamyanba khanghandana lembiga unaduna lamyanba bu nungsibinaba amadi pattaba lambidagi ganbinaba khutlonaduna haizarami. Aduna lembina Ibolbiga ibemhangana machanupa lamyanbagi damakta wajabadisu khanglami. Asumna tha khara hawkhre lamyanba hojikti lembina haibi induna yamna phaba mi ama haibadusu oirami. Aduga lembina su lamyanba bu phagi dagi nungsirakpa hawraklami. Adubu lamyanba dadi lembigi nungsibadudi uthoklamdi. Aisibu phagi dagi lamyanba bu nungsirabrane. Nungsibo ibatai. Tumba chaba khangdana mata ge wakhan khaliba mata bu uningliba sinadi. Sinini nungsibada phagi tawba laknaba yade hairibasi hekta nungsira eba. Ado aiba mangonda nungsi haibasi haiduna khanghalasirane. Adubu mutalida mana hana ngausinaramba oklamdaba singdugi khallaga. Aduga magi mamaga mapagana hana tawramba wari singdu khangdubadagi. Mama Nabina Kari Khalino, I na go bagata dinner. Ita, I di Nana go bagamada tahodi. Kara the guitar and niga, Nangdi, Mondrang Sanaraga later. Ado, can I buckle the no? Itana, Mondrang Sanari the book. I bapta there. So I dona, Lamyan Bagi Wakalda, Mondrang Sanari Runganina. Yari, Nang Suba. Ado, hi so hi Benita. I Lamyan Bada. Yam nungsira ihaba. Aibu mangonda aina nungsi habasa khanghala siroita. Nungsira di aingonda hangdasu khanghalodana. Adui mathakta lamyanbada hanaga yam manadrabani yam tina pharabani. Masaksu hanaga yengnaruradi damada phasare kaino. Khanghalage. Aduda muksu pakhatli. Hayeng ma ai luhonglaba matungda magi phataba hainabisingda amuk tawrakladi ai kamaina tawni khallubada. As Adamaina Kaladi, I sukangreda, Aduiragana, Lamyan Benataba, Itabo Pamjaba, Apabanupam, Mamma Lady Kaino. Adabudi Jumi. Ado, Lamyan Bena Nungsiba Kunungsi City, Adainupa Matana Nungsibangamoi. Aduga, Lamyan Bagima Paga Mamaga de So, I Biam the Lunato Bihaba, I Kangi. Aduiragana, Adai Kalura Nukaino, Lamyan Bedadum Lairo. Aduiradi, Ibani Sulap Nanaroi, Kulamata the Liminarani. Ado, aina lamyanba nungsi haibasa ngasi phawbudi khangan khiroige ma aigi damakta karai phawba toba ngambage haibado yengkige. Ado ita nangi changyeng do henmanli ko lamyanba do nangi changyeng da mai pakna na bu hotnabada thawai mu thakini ko. Ado ibani su thoklasi moi ani lakpagi matam yaureba. Hoi adudi ai pirol hongakige aduga thoklasi. Hongdora anu he Nangdi adom phazaraga leiredubu. Aduda pirol amuko hongdora adi aini hena thisalani ba. Yes. Oh itadagi aina kesu hena phazadiye aduna pakhatkanu mo. Mekup kharagi matungda ngasisu lembiga lamyanbaga unarami. Adubu ngasidi lembina lamyanbada lakna boy oina boyna sausinnarami. Maduna lamyanbagi thamoida kaina radra haina yamna kiba pakhatba masu phawrami. Karino lembe, kushina naingonda aduk yamna sauridubo. Nangna haibida aini yakidaba yakrabrane. Masinga sidi taptan kai wahangeko. Aduga mathangunabada aina manusibase khanghallaga taptan kai mo harawhange. Lembe, nang naingonda sauboi maromda amukta haibiyuda. Natraga aina na saudanaba kari taw haigiba. Se, hairoba lembe, ai kai taw haibino. Lamyanba, ai wayamna nganingde. Aduga aige ahalamanaso nang kaisu bamde. Aduna ibani ngalingai sida lapthokna hawrasi. Adumaina haiganu lembe. Aidi nanga lapthokna ba chungam ngamloi. Ai nang yam nusiye lembe. Nangna nungsiraga hekta yabra. Aigi ahalamana nusidradi ainasu nang nusiba ngamloi. Lamyanba mekup khara tumina thopam khangda mathamoibu yamna wajabagumna lei. Magi mataudu yenglaga lembidi nungsina noksari. Lembe Ainogi ahalamana yananaba nushinaba kari tawgune hayoba lembi ainogi ahalsingna yananaba kari taw haibanoba aduga kaigino nogi ahalsingna aibu yadribede ha kaigino ba nangdi yaye
Aduda, Nangi Imaga Papagado, I could get her sing the yadi, Pamdi. Oh, no Siswagi Punsigi, quite a gimaru eba, Hawaii conjurable. No Shiba ma, I give Union about Nazabada. I give Imaga Papagana, a Muktukai Doraboko. No give Mada, Hana Octabio may have a dog, I couldn't even give me sing the Loina Kangakri. Aduga, no Babasu, Matu Masanu Siba Kandaba, Matu Masabu, Tina Puba disu. Howzik Dabu, a Pavasara Galabagi one. Aduna Kana Kange, Hayang Nang later Ganda, and one more Piradi. Asuna, Limbina Lamyan Bada, Leknabado, Ga Ama Himan Kibana, Lamyan Bana, Mama Babu, Karanum Caesarambado, make up a sida Pumang Manglami. Aduna Lamyan Ba, Mama Mamikang Sangana, Makuk non Taduna, Domina Ladami. Magi Matawaduda Limbidi, Domina Noktuna, Nungani Yanglami. Egi Lamyan Besidi, can you mutokren? Aina di, Magi Matu Yingin, like Naraga. Adabunga City, Wabi Apawazarison. Matanga Kidi, Adam Harawala Davana. Lamyan Bana Adudi Hayo, Ayozi, Nango, you ever Ponganaba, Karitogani. I, Nanga Habada, I Uniyaki, I togi. Adabo, Ibani the laptop Nagumsi. Karigumba, Nanga, Ibu Miriam to the laptop crabadi. I am the Pataba me ama Habada, sweet and wicked near Limbi. Adudi, Nanga Bambanita. Aduga, Nang I laptop Narisi. Nang I Luhong Sahadina, Nangi Pataba ima Babada, Sibangai Bataba. Yamna Tuna, Ibani Luhumba Pam Lagana, Nangi Maga Babagada, Hatoki Batabani. Adu already, I Nanga hiding Kayari Kang. Aduna, Nang Munakalo. Aduga, Matangi Unabada, Nang Aina Lubra. Nangi, Ima Babana Lubra Habada, Hido. Limbi Pagitoba, Nahaki Kantadana Hakiba Wahi Singana Lamyanba, Wakal Amadi, Tamoida, Tumna Palami, Aduna Lamyanba, Angauba, Wakal Pubangamdaba Amagumna, Yumda Halaklami. Lamyanba na Yumda Halakpamatam Dadi, Mamaga Mapagana, Machanupa Lamyanba Halakpada, Yamna Harawna, Ngaiduna, Mana Chaningba, Haira Simduna Lerami. Adubu, Mama Mapagi Nushiba, Harabo Mino Singdo, Lamyan Bagi Mitadi, Tausinaba, Pataba, Kadrak Nato in Urami. Aduna, Lamyanba, Magi Kada Changduna, Domina Magi Pamung de Hiptuna Lerami. Mamaga Mapagadi, Machanupa Lamyan Base, Waraba Male Kanduna, Mana Pamjaba, Nga Leduna, Yam Harawna Satum Birami. Adubu, Lamyan Bagi Wakaldadi, Limbida, Angobagum Nushikiba, Limbibu, Magi Oideroidra Kanbada, Mamaga Mapagado, Hanadagi Waroduna Lebaga, Hozik Dihena, Warobada Natana, Yamna Pataba, Mahik Amagum Urame. Aduna Lamyanba, Pamung the Gipuk Lang Hogol Aglaga, Tongak say to tap lang na Pairaga, Mamaga Mapagana, Saksangda, Machagida Magda, Harawna Sakin Sang Tunduna Ladingaida, Tongak Jayaduna Tumduna Hatlami. Aduga, Pina, Kana Sunoklami. Aduga Amuksu, Mamaga Mapagagi Asibadu Yindaga, Kana Sukaplami. Miku Kara Layraga, Lamyanbana, Mamaga Mapagagi, Manata Zangatuna, Layriba, Tang Machaduna Linduna Kaklami. Aduga, Mayamduna, Tap Tana, Mama Mapagi Makok to Puduna, Limbiki Yumdalaklami. Lemia! I in the Pambado, I don't remember. To, Yangoto, how's it day? Nang Naibu, so I did a billany, no shirani. Lemia! Mapanatoro, I Lemia! Oh, Lembi! Lamyanbara, Mapanda, Ibuka Risiba. Ma, Kanano Panda, Iko Risiba. Kanginia, Kananonia, Taylor Gansida. Ibumotoba, now upon the Tolaga Kanano, the Yanguso. Hi, my Puko, Amambasida, Pataba Mukaram Gadi. Limbina. They ai, nice to talk me now. Papa di, Kibanina, Topatalamgani. Lamyanmana. Ngusidi, ay Lembina, ay Bunushani, ay na Haiba, Mana Yalini. Lembia! O Lembi! Mapana Toro! Ay la eh! Nangi Lamyanmala eh! To! Ay na Purakliba say! Nangi Ningrabo! Ama, Lamyanmagi Makol, Mani Mankreda. Mani, Lamyanmadi, Madi Hozikariki, ay Quidela Ibazano. Mabung Anido, Mapalda May Paduna Toraklaga, Ganna Lauduna, Yamna Kina Senselai. Mabung Anigi Matawaduda, Lembiga Mamaga, Mapagadi, Hena Kikri. Nihag Lairagadi, Sagagi Lekaigi, Mi Mayam Amasentok Naratuna,
lamyanbabu yengnarami aduga lamyanbabu su laikai miyamduna pharami lembidi lamyanbagi mataudu ubada adum wanthakre lamyanbadi mi mayamduna phanakanna pharabasu angaubagumna lembi pallaga laubadi leplamde mikup khara leiragadi lamyanbagi sagai gi mi singda pau piraba matungda konungda puduna sinakhirami aduga kaisum sangda angauba amagumna lembi gi mingnen sonduna punsi su palen kirami aduga lembi su nungsiba haiba wahi sikiduna mapunsi chupa lamyanbana mama mapagi akakpa makokto paiduna lepadu mamitta uduna mayum pandana adum laikirami